الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. علمنا وبه شيخنا بسر النبي وآل النبي وبسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات. صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. الحديث الثالث. Ini hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga. Pertama sudah hafal pian. Yang kedua hafal jua. Yang ketiga tapanjang, tangalih mahafal. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى ينظر. Sesungguhnya Allah Ta'ala memandang, إلى وجه الشيخ, kepada wajah orang tuha, orang yang umurnya tuha. Umur tuha ini 40 ke atas itu tuha. Tapi yang syekh di sini maksudnya tuha bangka. Maka tuha bangka itu 40 kali 2, 80. Nah, jadi maksud di sini lain tuha, tapi tuha bangka, 80-an lah. Maka barang siapa orangnya umurnya 80-an kurang lebih, 70 pang ja masuk kaya itu. Antara 70, 80 tuh ke atas. Barang siapa umurnya 70, 80 tersebut, maka Allah memandang ke wajah orang tersebut صباحا, pagi, ومساء, dan sore. Hari-hari itu pagi sore dicangangi Tuhan. Untung banar ya kalo. ويقول, dan Allah berkata. Cuma kita kada mendangar. Kada mendangar. يا عبدي, wahai hambaku. Nah, tatamu ai tulisannya lo boleh. Bisa, kada tatamu, mana tulisannya aja. يا عبدي, wahai hambaku. قد كبر سنك. Sungguh sudah tuha umurmu. Nah, Allah mamandiri itu. Sudah tuha umurmu. ورق جلدك, keriput kulitmu. Nyata ai ya kalo. ودق عظمك. ودق عظمك, dan bahasa kitanya nintu tulang nini kariutan. Nah, napa bahasa kita Banjarnya? Tulang kariutan tuh napa bahasanya? Bahasa Indonesianya apa? Nah, inggih. Lamah ja kita. Tulang tuh lamah, itu aja tuh. Cuma maksudnya nintu, napa yang pina karipuk-karipukan tuh nah. Nah, nintu. Artiakannya pian lah, apa itu artinya? Jadi tulang orang tuha ini lamah sudah, tulangnya nintu. Kada kawa salah sedikit, bisa tajuramba. Takajut haja tikus lalu bisa tajuramba. Nah, nintu. Jadi lemah sudah tulang. Waqtaraba ajaluka, dan dekat ajalmu. Nah, waqtaraba ajaluka, dan dekat ajalmu. Wahana qudumuka ilayya, dan sudah dekat pertemuanmu kepadaku. Nah, jadi parak jua kita batamu jar Tuhan. Fastahyi minni, maka supanlah engkau lawan aku. Sudah keriput, tulang nini karipukan sudah. Nah, mun anum kadada harapan lagi. Satu ai lagi yang diharap, yaitu dekatnya kedatangan engkau kepadaku. Fastahyi minni, maka supan-supan lawan aku. Kanapa? Karena ujar Allah Ta'ala, aku mancangangi muha engkau dalam sehari dua kali, baisukan lawan kamarian. Mancangangi sambil baucap, tuha sudah nyawa lih, jar Tuhan. Nah. Fa ana astahyi min syaibatika, dan keadaanku supan sebab katuhaan umur engkau itu. Jadi jar Allah Ta'ala, nyawa supan-supan lawan aku, sebab aku pun supan jua lawan nyawa. Karena sudah tuha pang. Supan. Supan apa? An u'adzibaka finnar. Aku pun malu mengazab engkau di api neraka. Jadi Allah tu supan sebenarnya maazab orang-orang yang sudah tuha nintu di dalam api neraka tu supan. Sudah tuha karena katuhaan umurnya nintu nah. Nah, maka pemahamannya di sini nang apa? Orang yang sudah umur tuha nintu, ujar guru bahari lah, setidaknya jangan sampai kadada dua macam di dalam diri kita. Ini kita yang pacang tuha nih, ya kalo, jangan menunjuk, nah, acil tu tuha pas banar aja. Lain menunjuk ka urang, kita yang pacang tuha. Setidaknya ada dua macam. Pertama, jangan kada memisahi bataubat lawan Tuhan. Nah, itu. Jangan memisahi taubat. Karena yang ditaubati itu bukan hanya dosa-dosa zahir, dosa hati pun ditaubati. Dosa kita yang masih mamalarakan duit, di mana-manakah menyimpan duit, handak babarang cucu maambil. Nah, dosa kita misalnya mamalarakan macam-macam, itu berdosa. Dosa kita sangka jahat lawan minantu, dosa jua. Dosa kita banyak ai. Dosa kita misalnya mahiriakan ini itu segala macam. Nah, itu dosa jua yang harusnya ditaubati. Satu. Jadi jangan kada bataubat hari-hari. Nah, lalu amun urang tuha ini disuruh mambujurakan baibadah tu kada kawa lagi. Bujur-bujurlah bauduk, kada kawa sidin haja mambawa awak sidin haja barat, ngalih. Bujur-bujurlah sambahyang, ngalih. Sudah tuha. Nang kaini sambahyang, sambahyang kaini kada kawa, malah sidin handak baduduk sambahyang. Atau barabah, kada kawa yang bujur-bujur sampurna. Jadi yang sudah tuha yang kaya 70 80 tuh mancari sampurna baibadah lawan Tuhan tuh kada kawa lagi. Yang sampurna nintu. Maka jelas sudah, karena kada kawa bujur-bujur sampurna, jangan malapas taubat lawan Tuhan. Nah, apalagi mun lagi anumnya, lagi sihatnya, kada tabiasa pemurah, kada tabiasa penyabar, katuhaannya ngalih banar. Sudah mandarah daging panyarikan nintu, katuhaannya ngalih banar. Handak sarik, kadada iskaya, kadada kekuatan handak menyariki itu kadada. Lalu di hati menggarunum. Nah, ini berbahaya banar. Nah, maka karena lamah untuk menyempurnakan ibadah kepada Allah, sedangkan saurang ini masih ada umur, masih dituntut kewajiban. Ya kalo? Nah, maka pertama taubat yang dibujurakan. Masalah menyempurnakan ibadah kok kurang labih aja. Nah, yang kedua, ini penting banar. Harapnya nitu ganal lawan Tuhan, Allah maampuni inya, Allah marahmati inya, dan Allah memasukkannya ke dalam surga kada bahisab. Kaitu harap. Ganalnya harap lawan Tuhan tu nah, hari-hari nang kaya itu. Nah, dua buting digin sangu. Amaliyah hati. Pertama, arti taubat tu menyesali yang saurang tu banyak salah, kada sempurna baibadah. Satu, menyesali, kita ganti aja taubat tu dengan menyesali ya kalo. Karena ngalih kata-kata taubat tu. Rancak mendengar dah, paham kada jua. Menyesali. Menyesali kesalahan saurang. Hari-hari menyesali. Imbah nitu maharap lawan Tuhan diampuni. Dan maharap lawan Tuhan sidin sayang lawan kita. Maharap lawan Tuhan kita ni dimasukakan sidin ka dalam surga kada bahisab. Itulah harapan kita lawan Tuhan. Sedangkan Allah tu sudah baucap, "Aku tergantung sangkaan hambaku. Bila inya manyangka aku memasukkan ke dalam neraka, dasar bujur kumasukkan ke dalam neraka. Bila inya menyangka aku memasukkannya ke dalam surga kada bahisab, memang kaitu sesuai sangkanya aku gawi." Nah, jadi kita baik basangka ganal lawan Tuhan, apalagi sudah kita dalam keadaan tuha. Saraba lamah. Maka hati haja lagi yang main. Nah, lalu seandainya muntung pang handak baucap, handak baibadah segala macam, maka yang paling bagus adalah salawat kepada Rasulullah. Nah, hati kaya apa tadi? Dua. Menyesal yang saurang ini, ini, ini. Banyak kaya kesalahan. Menyesal. Satu. Lalu maharap lawan Tuhan diampuni. Dan harapan ini adalah basambung dengan sangka. Sangka baik. Nah, jar Allah Ta'ala, mun ada dua macam nang kaitu di hati kita, walaupun kita tuha, aku jar Tuhan supan manyiksa nyawa. Nah, ini termasuk kelebihan urang yang baumur tuha. Tuhan supan manyiksa. Tapi asal ada syaratnya yang dua tadi. Walaupun kita kurang sempurna baibadah, kada kawa kita manyampurnaakan, handak baudu, bajalan ka dapur bujur-bujur, ngalih, tuha ngarannya. Handak bujur-bujur badangkak, bakamih tiis, ngalih. Jadi saraba kakurangan kita ni nih, mun sudah tuha nih. Kena marasa tuh mun sudah tuha pian. Tahu tuh. Sambahyang baduduk, baduduk gin inggat 5 menit uyuh. Nah, banyak kurang tuh. Bakamih kada bujur-bujur bersih, lantainya segala macamnya. Nah, itu kekurangan. Nah, ini yang disesali. Tuhan memaklumi aja nintu. Asal syaratnya dua. Nah, yang ulun padahkan yang tersirat dari yang tersurat. Memang kada ada bacaannya. Bacaannya kaya itu pang tadi. Maka Tuhan itu supan, ya Tuhan, aku supan maajab nyawa. Asal nyawa menyesali, kita menyesali. Satu, dan kita ni ada harapan ganal lawan Tuhan, basangka baik lawan Tuhan, Tuhan maampuni dosa-dosa kita. Mbah tu pulang memasukkan kita ke dalam surga kada bahisab. Sambat kada bahisab, masuk surga haja. Masuk surga haja bisa aja kita singgah ka neraka dulu. Ya kalo? Nah, dua nintu harapan. Masalahnya kita nini mun harapan kada ganal lawan Tuhan, ya kalo? Sangkaan lawan Tuhan kada kuat, maka kita rugi. Sebab amal ibadah kita kada sempurna, walaupun di sisi lain kita kada kawa jua lagi bamaksiat. Sudah tuha nintu. Handak mancuntan ini kada kawa, ka mana mancuntan, bajalan uyuh. Handak manggawi ini kada kawa jua. Tuh longor haja sudah tawadu, berapa kali tawadu, ya kada kawa lagi, ya kalo. Nah, maka amal hati yang paling bagus lawan Tuhan, menyesali dan maharap serta basangka baik Tuhan maampuni dosa-dosa kita dan marahmati kita, memasukkan kita ke dalam surga kada bahisab. Ini kena bila pian sudah tuha nang kaya itu. Nyatakan ja. Jar siapa? Jar Jani bahari ja. Nah, ya kalo. Satu. Nah, lalu kelebihan urang tuha ini yang pertama, Tuhan supan menyiksa. Supan menyiksa. Yang kedua, kita disuruh menghormati, ini pemahaman hadis ini nah. Kita disuruh menghormati urang tuha. Bahkan siapa aja kita disuruh menghormati, terutama urang tuha. Dihormati. Apalagi mun urang tuha tuh kuitan kita. Kada usah kuitan kita yang urang aja tuh. Asalnya urang tuha didahuluakan. Jangan ibarat besaruan mangawat nasi, kautakan bedahulu sidin. Nah, kada gancang jua, paling asa sakautan sidin habis. Bedahulu kautakan, dihormati, didahuluakan. Nah, kenapa? Karena ini dimuliakan Tuhan dengan umur yang panjang. Kada sabarataan umur panjang. Sampai 80 tuh panjang umur. Jadi Allah memuliakan seseorang dengan umur yang panjang. Apalagi orang ini katuju menuntut ilmu. Nampak banar kemuliaannya. Nah, pernah diceritakan hukia, wa hukia. Ini cerita ini sangat masyhur. Wa hukiya anna Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu kana yadhhabu ilal jama'ah li salatil fajri musri'an. Sayyidina Ali, sahabat Nabi, waktu subuh-subuh handak balakas-lakas, sidin pernah talambat handak subuh, cuma masih sampat pang sidin sebenarnya. Handak berjamaah sembahyang subuh, waktu itu nah yang jadi imam Nabi kita. Jadi handak balakas-lakas sidin. Di tangah jalan, falaqiya syaikhan fit tariq yamshi qadamahu ala sakinah wal waqari fi silkit tariq. Di tangah jalan sidin melihat ada orang tuha. Orang tuha bungkuk bajalan lambat, sudah lambat, lambat tu pang. Di tangah-tangah jalan pulang bajalan. Jalannya ngalih, kipit jalannya. Nah, padahal handak menyalip kawa ai sidin. Wa ma marra Aliyun radhiyallahu anhu takriman lahu wa ta'ziman li syaikhihi. Tapi Sidina Ali baadab, rasa ngalih manyalip sidin. Lalu sidin di balakang jua bagimit karena menghormati dan memuliakan urang tuha ini. Umpat kada manyalip di kita. Padahal kada patuh sidin ni. Bahari balum balampu, kadada listrik. Kada patuh sidin. Yang tahu ni urang tuha lambat bajalan, di balakang ja sidin. Hatta hana waqtu tulu'i syamsi, sehingga parak sudah waktu isyraq. Sudah waktu isyraq sampai, habis waktu subuh. Nah, sedangkan urang tuha ni kada bagaduhnya. Sidin Ali di belakang. Falamma dana syaikhu ila babil masjid. Imbah nitu sakalinya sampai di muka masjid yang urang tuha ini nah. Falam yadkhul al masjida. Sakalinya kada masuk ke masjid urang tuha ini. Nah, fa'alima Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu annahu kana minan nasara. Oh, jadi Sidin Ali sakalinya urang ini urang Nasrani. Mahadangi maka luas banar mulai balakang dikira handak ka masjid. Sakalinya urang Nasrani. Tarus kada singgah ka masjid, tarus sakalinya. Oh, urang Nasrani jar sidin. Kada apa-apa ai. Fadakhala Aliyun al masjida. Fawajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fir ruku'. Lalu sidin masuk ke masjid, dilihati sidin Nabi sudah ruku'. Sakalinya fatawwala ruku'a miqdara ruku'ain hatta adrakahu Aliyun radhiyallahu ta'ala anhu. Sakalinya dilihat Nabi, dilihat Sidina Ali, Nabi kita ini malawasi lawan ruku'. Memperlambat ruku' itu lawas, sekadar kurang lebih dua kali ruku'. Lawasnya nintu. Nah, jadi Sidina Ali sampat umpat ruku', dapat sarakaat. Paham lah pian? Kada sampat, kada jadi masbuk tuh. Karena kan masih ruku'. Jadi imbah Allahu Akbar, langsung Nabi, Sidina Ali ruku' jua, dapat sarakaat. Kada masbuk. Nah, falamma faraga min salatihi qala. Imbah tuntung sambahyangan, batakun Sidina Ali, "Ya Rasulullah, lima tawwaltar ruku'a fi hadhihi shalah?" Kanapa pian malawasi ruku'? Sebenarnya kada lawas, kada kaya biasanya kaya itu tuh. Nah, wa ma kunta taf'al. Wa ma kunta taf'al misla hadza, dahulu pian kada pernah nang kaya ini, yang balawas itu. Nah, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi menjawab, "Lamma raka'tu wa qultu, subhana rabbiyal azim, kama kana wirdi, wa aradtu an arfa'a ra'si." Manakala aku waktu ruku' itu dan membaca subhana rabbiyal azim sebagaimana yang biasa wiridku, dan aku handak bangkit dari ruku', mangkat kapala sudah, jaa Jibrailu alaihi salam, datang malaikat Jibril, wa wada'a janahahu ala dhahri, manahani punggungku, wa akhadhani tawilan, dan Imbah manahan itu diganaakan sasayap nintu. Lalu aku kada kawa ruku, kada kawa bangkit dari ruku. Karena tahalang oleh sayap malaikat Jibril. Falamma rafa'a janahahu rafa'tu ra'si. Imbah nitu kada berapa lama, yang sekitar kurang lebih yang dua kali ruku tadi teh lawasnya, malaikat Jibril maugahakan sayapnya, lalu kawa aku maangkat kepala. Nah, Nabi itu bapandir ditakuni ulih Sidina Ali dan jamaah yang lain mandangar waktu itu. Mendengar waktu itu, maka hadis ini termasuk mutawatir ngarannya, karena banyak yang mendengar saksinya. Nah, faqalu, maka berkata para sahabat-sahabat yang lain. Nah, sahabat yang lain, faqalu, lain Sidina Ali yang lain mendengar. Lima fa'ala hakadha. Kenapa si malaikat Jibril tadi menggawi nang kaya itu? Ujar yang lain menyahut. Faqala, ujar Nabi, ma sa'altuhu an dzalik. Aku kada sempat batakun. Sakalinya Jibril langsung baugah ja inya. Kada sempat batakun aku, masalahnya handak batakun kita dalam sembahyang ya kalo. Batakun batal sembahyang. Bujur jua lah. Nah, sakalinya imbah batakun, imbah ditakuni bubuhan sahabat itu, fahadara Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril datang langsung. Waqala, nah, dijawabakan oleh malaikat Jibril alasannya tadi, ya Muhammad, wahai Muhammad. Ini kisahnya nah, aku mengisahkan jar malaikat Jibril. Nah, inna Aliyan, bahwasanya Sayyidina Ali yasta'jilu lil jamaah, handak balakas-lakas manyampati bajamaah. Falaqiya syaikhan nasraniyan fit tariq, lalu melihat seorang laki-laki tuha, orang Nasrani di jalan. Walam ya'lam annahu Nasrani, dan Sayyidina Ali pun kada tahu bahwa itu Nasrani. Wa akramahu, lalu Sayyidina Ali memuliakan orang tuha ini, li ajli syaibatihi, karena katuhaannya, karena tuhanya nitu nah. Wa ma taqaddama anhu wa hafidha haqqahu, dan kada mendahului lawan orang tuha tadi karena memelihara hak sidin. Nah, hak sidin tadahulu, tadahulu jua sampai gitu pemahamannya masuk ke masigit. Nah, fa amarani Allahu ta'ala, maka melihat keadaan yang kaya itu terjadi, Allah pun memerintah aku, ujar malaikat Jibril nih, an akhudhaka, bahwa aku memegang akan punggungmu fir ruku'i, waktu ruku, hatta yudrika ala salatil fajri, sehingga si Sayyidina Ali sampat baumpat, kada sampat jadi masbuk sembahyang subuh. Nah, itu kisahnya. Jadi ujar malaikat Jibril, nang itu kisahnya. Oh, nah, lalu paham barataan. Lalu malaikat Jibril menyambung pamandiran. Wa hadza laisa bi'ujbin. Ini kada termasuk luar biasa, tahulah. Jar malaikat Jibril nih, ini biasa aja sebenarnya. Yang kugawi ini biasa. Wa ajabul ujbi, yang paling luar biasa ini nah. Waktu itu, annallaha ta'ala amara Mikail alaihi salam ayyakhudha syamsa bi janahihi hatta la tatlu'a syamsu tawilan. Allah pun menyuruh malaikat Mikail untuk manahani matahari dengan sayapnya. Jadi matahari pun ditahani. Siapa yang menggawi ini? Malaikat Mikail. Sehingga matahari itu kada becungul lama. Harusnya becungul sudah. Harusnya sampai waktu isyraq sudah. Kenapa? Li ajli Ali radhiyallahu ta'ala anhu, karena menghormati Sayyidina Ali. Paham lah pian nih? Nah, karena menghormati Sayyidina Ali. Nah, lalu di sini diambil kesimpulan oleh para ulama, wa qala, dan berkata malaikat Jibril nih lah, hadhihi darajatu. Jadi Sayyidina Ali ini dipadahakan termasuk dimuliakan oleh Tuhan. Sampai malaikat pun disuruh Tuhan nang kaya itu tuh lawan Nabi, lawan matahari. Ya kalo, kenapa sebabnya Sayyidina Ali bisi derajat nang kaya ini? Hadhihi darajatu bihurmati syikhi alfani ma'annahu kana nasraniya. Nah, derajat ini didapatkan oleh Sayyidina Ali karena menghormati orang tuha. Padahal pani, arti pani nini, urangnya nini kadada baharaga lalu. Ma'annahu kana nasraniya. Bah, padahal urangnya lain Islam ha pulang sakalinya. Nah, maka kita disuruh banar. Disuruh banar kita nintu memuliakan lawan urang. Karena dengan memuliakan lawan urang, Allah memuliakan kita. Nah, sebaliknya, Siapa yang Allah hinaakan? Urang yang minta muliaakan. Barang siapa hidupnya katuju atau meminta dimuliakan, Allah mahinaakan inya kena. Nah, ini pemahamannya. Jadi di sini ada dua pemahaman. Pertama, urang tuha disuruh dihormati. Maka barang siapa memuliakan urang tuha, diangkat Tuhan derajatnya. Hikayatun ukhra. Nah, kisah yang kedua nah. Lamma qarubat wafatu Ustadzi Abi Mansur Al-Maturidi rahimahullahu ta'ala. Ini Abu Mansur Al-Maturidi ini seorang ulama besar. Waktu sidin masih menuntut ilmu, ada baisi guru. Nah, wa kana yaumaidin ibnu samanina sanah. Nah, guru sidin umur 80 tahun waktu itu. Famarida syaikhu, lalu guru sidin ini garing. Fa amara Aba Mansur ayatluba abdan bimislihi sinnan wa yashtariyahu wa yu'tiqahu anhu. Lalu sidin manyuruh lawan Abu Mansur Al-Maturidi ini, murid sidin, supaya mencari seorang budak yang sama umurnya lawan sidin, 80 tahun. Bila tatamu, tukari, imbah ditukari, dimerdekaakan. Jar guru sidin, "Wahai muridku, nah, cariakan pang di mana-mana di kampung sini ada budak." Kisah bahari ada budak ya lah. Nah, cari, tukari, bebaskan yang umurnya 80 tahun. Lalu fatolaba Abu Mansur, lalu sidin ini mencari ya, ke sana kemari, mencari ke pelosok-pelosok, mencari ada budak yang umur 80 tahun, ada kada. Fama wajada misla hadzal abdi, lalu sidin kada batamu. Budak itu biasanya ngalih mencari nang kaya itu umur 80 tahun. Faqalu, maka berkata ai orang-orang di kampung situ. Imbah mendangar yang Abu Mansur ni mencari budak umur 80 tahun nih. Jadi ujar orang kampung di sana, "Kaifa tajidu abdan ibna samanina sanah wa huwa yabqa ala riqqi wa lam yu'taq?" Bagaimana mungkin engkau menemui hamba yang umur 80 tahun? Kadadanya, biasanya mun sudah 80 tahun itu dimerdekakan orang. Sudah. Kanapa? Kada kawa jua lagi bausaha. Suruh ini kada kawa, kada kawa, dimerdekakan orang. Nah, faraja Abu Mansur rahimahullahu ta'ala ila ustadzihi fa akhbarahu an maqalatin nas. Bulik ai sidin kanu guru sidin. "Wahai guru, ulun kada tatamu lawan budak yang umur 80 tahun. Dan ujar orang kampung, biasanya mun sudah yang tuha kaitu dimerdekaakan oleh ampunnya. Jadi kadada." Nah, falamma sami'a al-ustadzu hadzihil maqalata wada'a ra'sahu 'ala turab wa naja rabbahu wa qala. Lalu imbah sidin mandangar nang kaya itu, sidin sujud langsung. Sujud di tanah, sujudnya nah. Wa naja rabbahu, lalu sidin bamunajat lawan Tuhan. Paguruan sidin nih, yang umur 80 tahun nih. Wa qala, apa isi munajatnya? "Ilahi, wahai Tuhanku." Tu nah, innal makhluqa, penduduk kampung sini haja nah. La yuhtamalu karamuh, kada dianggap pemurah. Idza balaga abduhu samanina sanah, bi ayyabqa ala riqqi bal yu'tiqah. Apabila baisi budak umur 80 tahun, tapi kada dimerdekaakan, itu dianggap orangnya luar biasa pamalar, kada dianggap pemurah. Makanya orang kampung sini barataan, bila ada yang sudah tuha-tuha, budak tu dimerdekaakan. Ujar sidin. Nah, fa ana, maka ulun, wahai Tuhan, balagtu samanina sanah, ulun sudah 80 tahun umur. Paham sudah pian nih? Fa kaifa la tu'tiqni? Fa kaifa la tu'tiquni minan nar? Maka bagaimana mungkin engkau kada membebaskan ulun dari api neraka? Urang kampung sini haja kada dianggap pemurah, mun kada memerdekakan budak yang sudah tuha. Kayapa mun pian melihat ulun yang sudah tuha, kada memerdekakan ulun dari api neraka? Manusia haja kada dianggap pemurah, sedangkan pian ini wa anta karim, memberi tanpa dipinta, jawad, pemurah seaslinya, azim, agung, ghafur, maha pengampun, syakur, membalas walaupun kita beribadah seadanya. Nah, ini anunya munajatnya tuh nah, munajat sidin. Maka sidin imbah tu meninggal dunia. Lalu murid-murid sidin ini tamimpi melihat sidin ini diampuni oleh Tuhan, masuk surga kada bahisab. Fa'ataqahullahu ta'ala bihusni munajatihi. Nah, ini contoh bermunajat lawan Tuhan. Maka Allah pun memerdekakan orang tersebut, guru sidin ini, dari api neraka dengan sebab bagusnya munajat tadi. Nah. Jadi pian duduk misalnya, kaina bila sudah tuha ya kalo, atau yang sudah tuha jua nih, nah duduk. Ulun itu anu umur 80 tahun Tuhan nih. Ya kalo, nah, kada kawa apa-apa lagi. Nah, ulun menyesal banyak kesalahan-kesalahan. Amun yang beisi tabiat nang kaya ini umurnya 25, mah luar biasa tuh wali itu. Nggih. Nang kaya buhan pian kan anu-anu aja hanyar. Nang kaya itu pahatian, jangan mahadang tuha pang. Ini luar biasa. Karena umur kada bebau, ya kalo. Nah, maka pemahamannya di sini nang apa? Nah, pemahamannya pertama dulu, bahwa Allah nintu memberikan kemuliaan kepada orang yang umurnya sudah tuha. Apa kemuliaannya? Allah tuh supan menyiksa. Supan menyiksa itu satu. Nah, tapi orang yang tuha tadi baisi dua sifat. Pertama, menyesali kesalahan-kesalahan bahari. Yang kedua, basangka baik sambil maharap lawan ampunan Tuhan. Nah, maka mun dua macam itu ada, maka kita tadi disupani Tuhan menyiksa. Maka insya Allah masuk surga kada behisab. Ini kelebihan orang umur tuha. Jadi adab kita yang anum-anuman ini pang, melihat orang tuha. Kan ya kalo bisa di rumah ada orang tuha, bisa di jalan. Adab kita nintu nang kaya Sidina Ali. Melihat, oh ini orang wali Sidina Ali ini, orang dikasihi Tuhan orang tuha ini. Ya, Sidina Ali sudah mendengar pang hadis nintu bahwa Allah Ta'ala supan menyiksa orang tuha. Lalu sidin memuliakan, menghormati. Karena orang tuha nang kaya ini penduduk surga sudah. Disupani Tuhan. Nah, itu. Kalau pang pian batamu misalnya nik sihir ya kalo, tuha kada? Batamu nik sihir. Nah, lalu jar pian ini orang tuha ini sudah, insya Allah surga mahadang, kada dihisab. Nah, cuma dipadahi. Ini bisa jua tuha. Tapi, han, ngalih ai. Ada tapinya. Sambil dipadahi. Imbah nintu pulang, yang kedua tadi disuruh baharap ganal lawan Tuhan, basangka baik lawan Tuhan, Tuhan maampuni. Nah, itu dua macam hikmah yang kisah di sini. Nah, sedangkan yang terakhir bagi kita yang mendengar hadis ini, nah, hadis yang ketiga ini masih berhubungan dengan hadis yang kedua tadi. Disuruh kita basangka lawan Tuhan itu sangka baik, dan disuruh kita baharap lawan Tuhan, Tuhan itu memasukkan kita ke dalam surga. Disuruh baharap, tetapi sebelum kita baharap lawan Tuhan, kita ada sesuatu yang membuat kita tadi dicintai Tuhan, hanyar baharap. Nah, jadilah Allah Ta'ala itu nah, waktu sudah terjadi kiamat. Waktu sudah terjadi kiamat itu kan ada 70.000 yang masuk surga kada bahisab. 70.000. 70.000 nintu bisa haja ada bubuhan sahabat Nabi, tabi'in orangnya, sampai ke ila yaumil qiyamah yang 70.000 nintu. Dan musti bisa haja di antara 70, di dalam 70.000 tu kadada yang taumpat sahabat Nabi, bisa jua. Karena waktu Nabi yang baucap nang kaya itu, jar Nabi, kina ada 70.000 umatku yang masuk surga kada bahisab. Jadi lalu sahabat Nabi yang bernama Ukasah tu baucap, "Wahai Rasulullah, doakan ulun masuk ke situ." 70. Ujar Nabi, "Nyawa masuk yang 70.000." Lalu ai baucap pulang saikungnya di hujung, "Ulun jua." Ya, ujar Nabi, "Tadudi nyawa. Tadahulu Ukasah sudah." Nah, berarti kan ada sahabat Nabi yang kada termasuk 70.000 nintu. Nah. Kada berapa lama kemudian, Nabi baucap pulang. Setelah beberapa hari kemudian, jar Nabi, dalam setiap saikung dari 70.000 nintu, kawa memberi syafaat 70.000 umatnya Rasulullah, umpat jua masuk surga kada bahisab. Nah. Paham lah pian nih? Jadi 70 ribu ni nah, tiap seikung kawa memberi syafaat umatnya Rasulullah 70 ribu pulang masuk surga kada behisab. Membawai. Hitung pang pian setumat berapa? 70 ribu dikali, mah nyanyuk kepala menghitung ini. Anggap 5 miliar. 5 miliar ikung, yuk. Nah, masuk surga. Bisa asa ganal tahu tempat kita harapan tu buat di situ, ya kalo. Bisa ganal harapan. Nah, imbah tu ada pulang itu di luar para nabi dan para rasul. Para nabi, para rasul ada tempat di situ. Para nabi, para rasul itu wilayahnya lain lagi, terdahulu lagi sudah. Ini yang umat nabi, nabi kita. Nah, imbah nintu pun ada tersendiri lagi. Amun handak masuk surga kada behisab tu nah. Nah, ada yang walaupun kita kada termasuk 70 ribu dan kada termasuk yang diberi syafaat oleh satu orang dapat 70 ribu tadi, kada termasuk. Nah, ada tiga golongan yang masuk surga kada behisab. Pertama, urang nini bakti lawan kuitan. Nah, siapa haja bila bakti lawan kuitan, asal ikhlas, masuk surga kada behisab. Satu. Jadi kita harus ada bisi kelebihan, maksud kelebihan di sini sesuatu yang bila kita gawi, Tuhan cinta lawan kita. Orang yang dicintai Tuhan masuk surga kada behisab. Kada usah behitungan Tuhan, masuk sudah. Orang yang dicintai. Nah, sebuting. Maka syukur banar mun kita masih ada hidup kuitan. Di situ kita handak menjadiakan Allah tu cinta kada lawan kita. Di situ wayahnya. Amun kuitan sudah meninggal, tangalih sedikit, ya kalo. Lain lagi caranya. Nah, yang kedua, istri yang taat kepada suaminya masuk surga kada behisab jua. Tapi takuni ja bini pian, taat kada laki, barataan mengaku taat. Ya kalo? Nah, ukuran taat tu kaya apa nih? Tu yang kita kada tahu lagi. Ukuran babakti lawan kuitan kaya apa, kita kada tahu. Kaya apa ukuran yang menurut Tuhan tu nah. Ukuran taat lawan suami kaya apa, kita kada tahu jua ukurannya. Cuma setidak-tidaknya kita berusaha untuk taat lawan kuitan dan bagi istri taat kepada suami. Masuk surga kada bahisab. Karena kita lain istri, ya kalo, suami. Dan kita kadada kuitan sudah meninggal misalnya. Nah, yang ketiga ini nah, ada harapan. Penuntut ilmu. Jadi mun penuntut ilmu termasuk pengajar ilmu. Kalau inya statusnya waktu meninggal sebagai thalibul ilmi, statusnya waktu meninggal, berarti waktu hidupnya memang itu gawiannya, menuntut ilmu, maka masuk surga jua kada bahisab. Nah, ini di luar yang 70 ribu, yang 5 miliar tadi, lain. Penuntut ilmu. Tapi ilmu yang mana? Ada alif lam di situ. Ilmu yang bila kita pelajari, bertambah kita takutan lawan Tuhan. Nah, ilmu nintu, maka ilmu yang mana yang kaya itu? Tauhid, fikih, tasawuf. Maka ada harapan kita kada bahisab. Pintangan mana? Pintangan menuntut ilmu. Nah, jadi sudah menuntut ilmu. Nah, apalagi yang dipakai dalam hati, pertama kita menyesali dosa bahari. Ya kalo, imbah tu kita sudah menuntut ilmu ini, rasa ganal harapan kita lawan Tuhan dan basangka baik lawan Tuhan. Tuhan memasukkan kita ke dalam surga kada bahisab. Nah, karena di dunia ini biar sugih tapi masuk neraka rugi. Kadada untungnya. Biar seumur hidup jadi presiden, seumur hidup jadi palir sidin, cuma palir sidin ya. Cuma masuk neraka sia-sia hidup. Ya kalo, biar nang kaya apa haja, bisi ini bisi itu, masuk neraka sia-sia hidup. Maka yang ngaran untung nintu urang yang masuk surga, dan untung lagi urang yang masuk surga kada bahisab. Untung lagi. Kaya apa caranya aja? Nah, caranya kita ketahui sudah, tinggal kita melaksanakan aja lagi. Melaksanakan aja lagi. Tahu sudah caranya, bagi istri taat lawan suami, bagi anak berbakti lawan kuitan, bagi kita yang kada lain istri ini nih, Kuitan kadada. Nah, menuntut ilmu, jadikan menuntut ilmu ini sebuah kegiatan utama di dalam hidup. Karena kita ini kada hidup balawasan, cagar mati. Kegiatan utama. Sedangkan bausaha itu ujar kita nah untuk menunjang aku manggawi baibadah kepada Tuhan, itu aja penunjangnya. Jangan sampai bausaha jadi kegiatan utama. Kita sudah melihat, bila sudah kita meninggal nih, siapa keluarga kita meninggal, adalah umpat harta masuk ke dalam kubur? Ada sudah melihat seorang kita? Ya kalo? Yang ada malah berebut ahli waris. Sudah tahu kita. Jadi yang handak menentuakan kita selamat kadanya ini kita saurang. Amun kita masih sihat, jadikan kita penuntut ilmu sekaligus pengajar ilmu. Mun kaya pian tiap malam, ya Allah. Tinggal apa lagi? Tinggal dua tadi. Jadi yang dua ini bukan hanya orang tuha. Menyesali kesalahan, bukan hanya orang tuha. Imbah nitu pulang basangka baik lawan Tuhan, harapan kita ganal, Tuhan maampuni, masukkan kita ke dalam surga. Nah, maka mun kaya itu sudah lengkap, napa ada lagi? Mahadang waktu aja lagi, ya kalo, bawa mangupi. Mahadang waktu bawa mangupi. Basangka baik lawan Tuhan. Cuma ya tadi, sangka baik itu badahulu dulu kita baisi amal. Caka ibarat urang nintu handak kulihan mangatam, nah, memang sudah ada inya batanam. Ya kalo? Nah, aku hari ini handak mangatam ka kampung ja. Adakah nyawa batanam? Kada ada. Ya apa, di mana mangatam? Aku handak maambil sahamku ja di situ ja, ambil keuntungan. Pabila nyawa menanam saham? Mun kadada. Nah, urang baisi harap nitu ada dulu anunya, usahanya, hanyarnya maharap. Aku maharap Tuhan maampuni. Kanapa garang? Karena aku sudah menyesali. Nah, wajar. Nah, mudah-mudahan kita, ya kalo, ujar guru kita jua barataan tu nah. Ujar sidin, jangan sampai kita kada menuntut ilmu sampai ka mati. Nah, napa hasilnya? Masuk surga kada bahisab. Wallahu a'lam.